Trevor Gatefault is talking to the Páirceanna Mhig in Ollscoil Luimnigh le Leathcheannais Curn Giobúin Galway agus fiche sé agus nuair náisiúil Ollscoil Luimnigh a Tráchtaire Ollscoil na Galway sa Tráchtaire agus áitin san Leathcheannais an tatan siúing fáil dus na bútóirí tá sa going hanahéin go bhfuil Cluiche bhuair gan smáil cáiltí an Leathcheannais a céimhheith ló sin íon cheist bhuair an sa Tráchtaire bhfuil deisiúing asúil a chaf chun ceangar na fórna bheith a dul chun páirce agus tos nóid le Ollscoil Luimnigh agus fuair an tharbheith láidir roundthe ag an manisteoir Brian Ryan sa Tráchtaire sé dearg fehí na Galway a hasnóigh sa chúl agus ahrú déanaach sa lína lán cúil agus Conor Martin ó capach faoite dibredáir na stigan an Ciarmhic Smith. Sin Fitzgerald agus Aaron Morgan an bhirteile sa lína lán cúil agus a rís lína lethúla tá anna láidir fad fear chail chuine Cillian Doyle si gibhre cúig Mark Fitzgerald ó Fort Láirge a gibhre sé agus sin captain Tráchtaire na fear Luimnigh Colin Coughlin a caithfhre seach. An bhirt leir Páirce Ollscoil Luimnigh Tráchtaire ná Joe Fitzgerald ó bhóna lína Limerick agus an tarhfuil atá déanta ná go mbeidh Diarmuid Stretch ó Clún Lárach Gúntain Clár is stigan an Adam English dar nó English gortathe ag Cluiche Luimnigh chun na Fort Láirge Deadáin na Sicata. Insan an tosathan son Jack O'Neill agus sin fear Cluiche Quinn a Gúntain Clár, Aidan O'Connor Limerick taobh leis agus Adam Screeney Kilchorma Killachi ag gibhre dóigh agus lína lán tosig dochreid ar fad ag Ollscoil Luimnigh Tráchtaire Darragh McCarthy ó Humí Bhara Dibredáin ó sin ó Donoghue ó Cashel Cormac sa Chuntaí Chéine agus Jack Leahy ó Gúrna i Gúntaí Chorcaí ag caithfh ifre cúdaigh. Son Ollscoil na Galway agus fern dar nó tá fé stúra Frank Lone a rístem lína. Liam Hóir tasnú sa chúl ó Uidhir agus lína lán cúl láidir ó chóirla Joshua Ryan, Mark Hardiman ó Blanry agus Patrick Taff. An lína lechúil fear grithid ann ó Gearna fiochró Bryn a gibhre cúig, Gavin Lee a gibhre sé agus Daniel Comer a gibhre seacht agus i lár Páirce Ollscoil na Galway Colin Killeen ó Bhaile Locharíoch taobh le Ian McGlynn agus na tosathe fear éana chóirmhún Samon Farrell Cunningham a gibhre Hen Diag agus Liam Lean agus an lína lán tosig sin Dan Burke, Greg Thomas agus an son fear ón Ghuislán Gear Ifre cúdaigh Darren Neary Tráchtaire na Máise fuair an tharbheith láidir roundthe ag an dóthaimhas do go mbeadh Ollscoil Luimnigh mar raibh na núidir a teachtasteach an tá Tráchtaire sa bhid is gúil an éiread sin dimmerthirí idir chúntaíocha ó chuid mhór chúntaithe éagsúla ach é sin ráide chomá tá fuair an láidir curtha chun Páirce ag Ollscoil na Galway agus be siad hain ag iarad duldaíon Leathcheannais an tatan seo chuin. Mar bhí mé rá an chéad Leathcheannais búta níos túisce ag láiste bhuair gan smáil agus in ann breise ná a tru a héana gona dói sé díag gona Ollscoil DCU dóchas éireann agus bhfuil sin ceis fuór céimhheith dul ráidíon craobh an tatan seo chuing in san cluichí Ceadhrú-Ceannais. Bhí búma ag Ollscoil Luimnigh ar chláis an Ollscoil Corcaigh ná a fiche gona ná a dóí agus san son in san Ceadhrú-Ceannais eile Ollscoil na Galway an ceann is fear ar Ollscoil an Iaryeisgurt Port Láirge hinna fé hain gona hain a Ceadhrtíigh. Te nach mór olah sé Ciarán O'Regan ó Chorcaigh a bheith go bhhail na fadóigan sa Tráchtaire tá sé leirt leis na imreoirí Mohanson i lár Páirce Maintir na Galway agus Maintir Luimnigh Tráchtaire atá áling ar fad an sa bhí beagán de bháiste go níos túisce ach tá sé sin glanta ar fad inis agus tá seo gacrad olah chun fécinn céimhheith dul ar raigh craobh na bliana seo agus Ciarán O'Regan dúircha cinnú go bhfuil na muir ar fad ins na háit go ceirte tá slú má bailthisteach ar an mouncur Dave Howell agus híos fuinge chomá ar Dave sá agus well is socha ag an amsat an bhliain fánar chuoine scoch na mánathe a dhéiscint agus tá siad go cinnte an sa Tráchtaire an clog tosnathe agus céad seilbh Maintir na Galway an farc arás ar fad an sa agus bhór déanta in san háisin ar fad atá in san Ollscoil tá deis stigan son ag Ollscoil na Galway agus Darren Neary Garisteach tá deis beidir an sa cúnmáil lena sé leis Neary ní féidir leis Tarrant is féidir leis Tarrant. 2 second díag sin eile thóg sé ar Ollscoil na Galway sin tús agus an brat glas ardan son ag fearón Ghuislán Gear Darren Neary is sár cúlach a ríis beagánta cheist an sa féin gosant. Ard cúlaigh Neary. Leis an brise Ollscoil Luimnigh fad na talún an son agus go deireadh go sé mach agus deiscóráil an son ag Adam Screeney fearí bhálaí an ceann son ag taistil ach go deireadh tá sé na methar thaobh na lámha clé agus ar fóríl.
cool ag níri chun tús a chur leis an scóráil ansá. Sin na Mhic Haran Lína go deire ag an puck slasa go bhábhar Ollscoil Luimnigh. Leis an dí Adam Screeney. Ceann Garda go siúd agus ag deire an pass a seach go fada le Aidan O'Connor fear Luimnigh agus cúntas Ollscoil Luimnigh oscailt ansán. Go make ard scóráil ansá leis an taling atá ag an dóthaimh ansá Tránóna. Leis an puck amach tóca fé dhéachnas ansá ag Gaillimhe. Ach Haran Lína ríist ar Dave Howell. Leis deis ag Ollscoil Luimnigh dul ar an ansaí bout bhain eile. Ficant ar na rowna, bit dul siar nó bhúla raig, bhfuil tá beagán de bhail a dóireacht dul raig an sonna ag téire a rion ló ag chuirsteach an tucha fáile le Líam nó Adam Screeney ríis becart am rá agus Screeney féhrú an son cosint anna bhaig Ollscoil na Gaillimhe agus ag téire sin glant go dtí an taobh an beidir bhfuil deis gadíocht an son ag Sam O'Farrell. Tá Bert ag iargé stop ar Dave Howell ag téire thnáis go fada le Aidan O'Connor agus O'Connor féhrú agus well Ollscoil Luimnigh díag ar níag ag iarr teachtaseach ar an scóráil ach é sin na Mhic ar dheis go bocht agus ar fóiríil sin an tarna ceann inis tá Mhic ar stré an son ag Ollscoil Luimnigh agus réiteoir Ciarán O'Regan Dirk chur dtí na seach na leabhar nótaí an son cúil ar clár na scór ag Ollscoil na Gaillimhe cúlín ag Ollscoil Luimnigh agus well sé tá sé sin gléitar neis a gcóir buile séir sin íon cúis nót a tógad an achtra agus tugann sé sin deis inis d'Ollscoil Luimnigh an bhearna is lú a chur idir na fórna an sa Tránóna. Nis Luhan na Cuí ag taobhúló in san céad le ach ní mór an é in áíire a chur isteach ná amach ar chuirsaí tá ceann son ag taistil tá muir sásta agus an tarna cúlín an son aimsethe ag Ollscoil Luimnigh má se an bhearna is lú idir na fórna ríist an puck amach a ríist ag Gaillimhe. Taobh sa rana ceann Garda go maith sin déanta fé ghó go dtí seo sciúrne sin th gahainge agus Ollscoil Luimnigh ábalta sin na clúdach agus a glan an son tre Cillian Doyle ó Chail Cuinnig scuilte seach ag deire an son ag Jack O'Neill agus tá sé ag ard scór an son ag O'Neill fórna ar chó scór má se tús bríomhar an sa sin trí cúlín asicéil an son aim sé ag Ollscoil Luimnigh an cúl luacht ar nó teacht ó Darren Erie d'Ollscoil na Gaillimhe. Leis clippert ag ascuirt as an buc amach son réiteoir congra go maith an immert go ríist Ollscoil Luimnigh a déanamh go maith an son beidir bhfuil gadíocht agus tágadéach tá sé séideathe céimeanna sa meis a deir an réiteoir an son agus sin le teacht a bhábhar Ollscoil Luimnigh tóca go mar. Deis third fé scór an son ag O'Neill a ríist an ceann son ag taistil ach ar thaobh na lámha deis agus ar fóiríil trí ceann na seansan inis cailteacha. Deithnas an son a ríist leis an buc amach ag Ollscoil na Gaillimhe ceann son ag sciúra thar go hainge clúdach maith ar son ag Colin Coughlin sin éon captéin an sa Tránóna bhí sé gimmert a Limerick dar nó ag an deire seachtain agus glanta agus snasta ag Ollscoil Luimnigh fécinn turn around and pass isteach an todí Adam Screeney deis níos túis go fuair sé cúlín an ceann son ag taistil ard ibar thóir sé Screeney a ríist agus Ollscoil Luimnigh gafa an tosaigh an sá scór maith an son ag fearciil Cormac Ceithre cúlín an isis as i chéile cá. Gan éon scór ón cúil sin sa chéad nómad ag Ollscoil na Gaillimhe beidir go bhfuil deis ar an Dave Howell agus began de bhrú a teachtaseach an son an réiteoir ag séad a Conor Martin an son agus feiceigh an réiteoir gribh sé coristeach ar an dosaí agus bhfuil tar sé sin deis. Tá Dan Burke is tólam na ceann a ríist nó a tógad an achtra an son réiteoirt an na Cluiche agus buile sé le teacht ag deire Ollscoil na Gaillimhe. Is tá iling Harbh géir leis sé gabhann áirithe sa mo thur Dave Lína. Tá stáil ar skillina an taobh a bhí na man an chóramsa. Slú mór punt tanmh as a gléigetí seo. Caithigh toribh a going an son nach dar nó. Má míad chom ag deir na himmartha beag ann breise agus má míad fós chom
Lietach Bully Erica Vehik Tastal on the foreigners Scarun Tony Caleb on Countson. I get Dera Mer Haven Lova Clay, Agus Air for Real, Kate Chance Kylton on Marsha, Ollscoil and Gaillimhe. Pokemon Guard, Ollscoil Luimnigh. Count Contourtach Turling Inson Carnog in Norda, Uidhir I get Dera. Fi Oshin O'Donoghue, Ollscoil Luimnigh, Gírigé Galtach na Love, near Yari Glesh, agus Carro Irtanish, Tom Herstreg, Ollscoil Luimnigh, Rétornish, Dolishach on Larry coupled in a deer, on Sheachon Hamad, a brow sport Ulgadisha. Riche for Ifali, Lim Hortas Hul, Ollscoil Galway Tróna. Comer Dunlina, deer Hamad, Lashtig, agus reached sunk so drown foot on sun, gone in Kesht. Sin go méid deis about one ag Ollscoil Luimnigh, Páirceanna an glogad Comá Godain, agus tarrant squílte Trasna an son an réitor Glartla Daniel Comer. Agus is dónal go méid Corta Buile Nocht an so Comá. Tragadúrché an Corta Buile Máise ag Daniel Comer. Cill na díma Leathcheannais agus Cill sin inis go gaise siúd a bheith arach go dtí go méid an trónónis ag an Buile Séirle teacht ag Dara McCarthy. O Humi Viar, Darno, Crave, na Hair and Bootiga Hain, agus ag a Cholach o Hibrador in Norgus, Cademer, Crave of Vico. Nish, don't you go down Magoni, Marianan? Mar Dave Lena, Dave, Howl McCarthy, a third phase scored on Ware, Hora, for real, like a terror. Cooey kind of chance in an ish. Kyle take Ollscoil Luimnigh. Come on, Páirceanna on the reached, Tarrant Trasna, a Durnator, a she Diener Shin, all toes, because I get her, Fog she'd fay McCarthy, Reverend Raider, Stiglish Gate Cown, she Soul, Lorigish in a Hertu, I should go Norhisa. Charlene Kuifer, a Shaska Fain Gaulish, Lona Guiha Ig Tevu, Le McCarthy and so. Ach, Illingavad Nice Fossa non Kate Cown. Reached a couple of Ribine Fair Catanora, con an Reaction House and so, Bulta Shach, Dara McCarthy, Will Crinus Leshigown, so Togadine Masha. Achuntas o Hevirti, na Buchan Sarah, Oscailt and son. Ach, beg, Ollscoil na Gaillimhe, Begonin Boer, so Vedis Gavorter and Head score and cool, Gan Kashach, Caru, Nomad, Nilain score och in Aimsha, Gus Kuikang Astakela, Aimsha, Eg Ollscoil Luimnigh. Dulh over Ollscoil na Gaillimhe. Shruntum Hurrig Count Guard of a Toka, because Shin Guard come on and Lena Howl. Pass to Carnash, because Bruin son, well, the maker of Gooling better not have a chocolate Gooling and son, and Raitorg squeal a lesson immert, Clipper to reached. Tráchtaire and son, agus Stackerty, again Dawhaven Slitter Buia, I'm shoot, Kirana Regan, a Dolishach, Octasharnashig, Ollscoil Luimnigh, agus Desh, Chat Trasna, agus and Leant Aglana, Ace, Kagamanton, Tush, Foss, O Haven Winning on so, Immerton so there no Somalian, Council Corristach and Sokafal Jack Leahy, O'Hoon Gornach and Slitter Falk and Yiga, agus Glantagus Naston, son, Daniel Comer. Neshachuing, Ollscoil and Gaillimhe, Chactamach Fay, Vroon son to Patrick Taff, okay, Guitarra. Harin Lo Shelev, Cluiche Corristach and son, agus better make Desh. Tachtan son, Eg Ollscoil and Gaillimhe and Count son, Bulta Begonin Ro Yeenach, better make Desh and Tarrant Ears and son. Killeen agus Tasha in Sholta, Haran Trasnall, Scormahan son, Count a Hastig, Dirk Hunagunta to command a Dullan son. Agus Bjarne Hanashti, Ain Coolina one, Bout one Ella. Fad Galore Leshigown son Fay to Adam Screeney. Far on a Vahayenaver Katisha Tronona, Cluiche to her nation, so Jack O'Neill. O'Neill Favreau and son, agus Itaku Lesh Talim Lina Girgay stop and pass to Shati McCarthy. Makti Screeney reached Illing, Anna Yerer Fadan Count Sonig, Adam Screeney, agus Toshig, Sir Skill and son, Coimertoon to Camas and Dossa, Hegadera, for Kilcormac Kilachi, I'm sure Reach and Tarnaculi Nigashu Tronona.
Cúlagus Cúlín going to sé Cúlín an tá. For na fósig socrú stachs in immert. Counts on Owen Dave, Línan and Moirig, Farah will sin again Neil Reist. Sin séchein dírachtaí tá here for il céad le a shot. Ag Ollscoil Luimnigh fervor na Shelvacha ach ar clár na scór ní Leathcheannais ach á Cúlín. Gwyd san lech yn y sbŵ mae Ollscoil Luimnigh gwyn y chlos na Ollscoil y Corcig. Nod y fe gwyn y dosain Cúlín. As yn son o'r Dave fel Ollscoil y Galway. Bwchwch ar Ollscoil yn i'r iesgwrt for Clóriga. Hein y fe hein y gwyn hein y Caherdydd. Ys desirís yn son. Ag Dan Burke. Farello I fáli ac yn count on Gybwch dy gyda'r agos ar fforil. Siantel y cael gysiwd yn tarnig yn ar fforil. Ys pocymach an y fawr ffadar eisiau Ollscoil Luimnigh tan mwyn ar an son Cluiche meha Haran Lína. Agus an immertig leanún to raicir an oríganis tre sé iescint ní mór an dinelli chnic ach bhí sé sin ar an imel ach ag a Derek Léathcheannais Nash beag an puck slasa I bháver Ollscoil na Galway. Barno sé Frank Lohan atá gannas ar Ollscoil na Galway. Brian Ryan i gannas ar Ollscoil Luimnigh an sa Tránóna. Ach ag a der an puck slasa le bheith an son ag Ian McGlynn. Desh Masha ag Ollscoil na Galway. Agus her national tarna iirecht go agus Gardan Lína Tráchtaire fiocha tá sé go deire bhfuil brúta Haran Lína an son a bhí Liam Lín ach ag deire tan puck slasal teachta bháver Ollscoil Luimnigh agus seansanis ag Jack O'Neill dulcanis na hógan dóibh. Trí nómadí Gaillimhe Cafa. Gá Cúlín na fórna clé nach bhfuil omlán tacha ina dúiseach go fólacht an fósal dod puck slasa ma han son. Sin brise Stig agus deis son ag Ollscoil Luimnigh caiisi Tráchtaire son ó Iarcht McCarthy. Counts on ag a deire trórthe staach Haran Chasson bhfuil sin cóirmit anna Cluiche bhí an iling anna chéir céad McCarthy ach bhí chumas aige agus an túilige Tráchtaire agus an Cúlín tócathe ag a deire pocamach maran son a ríist tá deithnas ag an mert scríní aimsig trí Cúlín Masha ag fear íhálaí agus deisina spéidir ríist an son. Colin Killeen and Canson squeal to shock na Mhic Farah will she nishlach til off and Coolbar dent go man son ag Derek Fahy turn no Coolbar na Galway shahe chuma agus well love an a havalt stig in son cool gekinte ná de shock le héna hain is trit an count on a stig tá Oisin Donahue gonna be more on to the T shot so well brew me to lach during Ray Tour some puck schlasel chucked of over Ollscoil na Galway. Leis in Coolbar, Liam Horich ag amach na Canson na Hógand. Bula amach ag Páirceanna. Lord Chorich isteach ó Dave Lína ó Lucht Panistid an Dáhaven sá. Agus an slua anna chómar comad an Immert an sá. Stua mór má balla isteach an sá Tránóna. Bhí tarintá dhéanamh gan ceist istig an son agus cílann sin go mbeidh deis an éascar fad an isis. Agus an bhirtá cionteach na Mark Fitzgerald ón fasáiste dhéimar sé go húntaach de Fort Clóriga i gcuine Luimnigh Céadaoin a mánaí maith sethe agus deis má sethe ag Sam O'Farrell. Farrell a bhúg bána léiring an oradar nó ó éanach óra bhún agus bhfuil ní bhaid sé deis níos fosa ná an ceann átha sa. Trúirstig sa cúil, tá sé tógann chuidáma. Well, ní raibh an tardú sin I gceart agus ag a deire tá sé Tráchtaire Nash an sé iirecht é gháirdeach níor dhearg leis agus an son ar an tarn iirecht. Má se tá réiteoir chun é chafisteach deis úntaach an son caiilte ag Ollscoil Luimnigh beag díomá ar Sam O'Farrell leis an son. Leis tá slua mór haimpel ar Ciarán ó Regan an son agus ag a deire tá sé glór beirt gur féidir an slidir chafisteach eastre. Well, tá sé teann go maithiste an son. Ollscoil Luimnigh déanamh dóchan an son agus glanta ag Colin Coughlin ar isteach a iireach siúd leabhlacháilta beidir go mbeidh an tarna deis an son aige. Ollscoil Luimnigh é sin a chlána teachtamach ó Aaron Morgan an son ó Kilruáin
Donnacha I Dibrador, Glantagus Nastaka Shootish, Ollscoil Luimnigh, Boganese Fiar, Tá Contort Gainor nor Henshid Contosig agus Aidan O'Connor Arish, and Tarna Coolinaga Shoot, Shinunti Freak Thatcher, Ord Oberon Son, Lauder Derek She Street and Lord, agus Creek Nagus Nastan Sonig O'Connor. Reached Farlevi or Jute, the Limerick Darno, and Der Shachtan, the Sklorp on a story, a Cornigeshtina, agus better in Cartico, Homa, with a number of Erig. Ernie Hamana Oga Shaw agus Deshanish Eg Oshino Donoghue and Counson Sholta gus Nasta Shtaka and Lawn Tossi Vishe Favru Skill Lesh Counson agus Ferland Son of Hiberdorin Gibbert Anna Vaharishtum Liana Shin Kerakulin Asihel Rish to Ollscoil Luimnigh Shellata galore Willie Sarah O'Cailig and Dawhaven so Tronona Kerakulin Idrinaforna Buck Schlasl of a tokenish Ig Samo Farrell Big Dima Erlishan Buck Sarah Derna Hogshe Agus well Shadeshanish Ishin a Hurling Cart Illing of Vad Nis Dachra Alfach Rentum Mahorian Archicale Sticks Cool and Son Third couple of sunk da chéile tá sé fecin sonnig Ciarán O'Regan. Come out Soul Squeal to Shachan Sonic Samo Farland Count Sonic Pastel Neil Shishtig leis ein Tróna couple irritant Sonic her Strayer. Agus sin desin tocht pochmach Ishil Gaman Sonic Derek Fahy. Agus tá Glor Fatil the Clushington Son agus Cliela Dularaig ach Egatera sé Count Ciarán O'Regan and Son in Sheen Gwil Buile Sarah Con Keshla Chachta Ollscoil and Galway. Tan Coolbar Gleitamach sin a Liam Hor for Evali Darnu agus well bin siad Gummion Minic ó hef cuasaí pellet na Coolbarí Tráchtaire ach tá Glor Conish san amant Ableton a score na Chaimsú freshen or bhín deis na marshot I've heard Lálína Cúgvéid agus Seaca féin I gcuine lohan a beagcuí saw in Ollscoil Luimnigh and counts on a Sholta go boch der Clay agus ar forí le Gatera Carrick and the chance in ish Cailteá So Ibristach Cluiche to Gadin Cúne, the smat Gadas and Son. Excreeny Arish to Glora Cooley never a car Tashe Shin Gahalian to get Farkil Cormac Kilachi, Erouse her fad, ni hen Ferris Moich to Acton Skillige, Agus Welshinrud, Hastin Gan Keston Amoniachta, Ard score reached Excreeny. Not a day, Nish, gonna hen a do, double scored and so. Tachtaire favourite some Killian Doyle. Reached Rawa Untuk Tossa Histake and Slitra Horistach Kintagus and Farta around and trust on Jack Leahy. O Harke Gandina in Akilish Moran and Sonagas Shin Eska. Ach, Egadera big team air foril. Shacht gain the chance in Isher foril. Pochamacho Maran Sonic Liam Hor. Better McDesh, Ollscoil elimination of Galway. Murtha into Lord Parker. Tarrant, Cosapuinta, Egatera, Tinta Gamah, Goshin Fitzgerald. Agus Shin, well, Begantolo, Hishin, Hamad. Nish, Conor Martin. Kinton Spórt, Shigansonak, Road, Egatera, Gus and Puck Schlasel attacked, Ollscoil and Galway. Not a tell a hin and so. Agus Desh Moshe. Ollscoil Luimnigh tacht about one ella tashit favru and son Ollscoil and Galway Neil Ain Shellevov Ukent Sonica. Agus well brew attacked the stock and son Dacritig Aidan O'Connor in the smack do. Agus Nish Desh Steg and pass. Gus Nasta Agus brew attacked the son Neil Ain. Full of Sarah no Kalish Gale Agus Hinton son Mark Fitzgerald. Then of Anna Vahar Fad and son. Agus Desh score all agus Shinnan Diffriacht. Well, Neil a reached. Me Crinus, Kirstock a Kinter Ollscoil Luimnigh and saw. Shea Coolin Fos Idrina Foran and saw.
Ríist beag Brian Ryan began tíach leis an seansan atá caiilte tá sé gimit le lóhanna cuithe in san chéad le. Leis beidir deis Tráchtaire an scóráil ceanna hastín in áir agus stáid seo seach sa scúna sa cúnga ballathe go snasta an son agus ag deire iirecht ó níri an cúla púlta mór an den á in sna tosa sin go dtí seo tránóna agus deis a Colin Coughlin techt báutháin eile Ollscoil Luimnigh osclaí na gúlaí ceann contúirteach seolta isteach a ríist an son aber bha cosint an son ach an féidir é bha luas an cheist brú teachta seach an tosaí smachta go háling an son agus glanta ach ní glanna úntaach tuic sé machchan sotí lín a ríist Ollscoil na Gaillimhe agus spirgul deis ag Sam O'Farrell scór ag tastáil an count son ag taistil agus tá sé sin ag FA scór maithan son héana dógan a degúlín agus well nuair a hastig sé sin Sam O'Farrell ta heastóibh hard scór an son aige. Leis baltha go teas an son Patrick Taff bhfuil formhór na seileamh ag Ollscoil Luimnigh beag beidir dímá an slí nachhfuil sin mór an níos móchan tosaigh ná mar tá go stáid seo anna cosint ar fáil tá siad compórta go stigann son ní léon ceist fé. Contúirt an son oscailtí beidir bhfuil deis an tóir cúil an ceann son seolta isteach ach ag a deire ar dheis ó iireach Jack Leahy bhí seans maithan son ar cúil agus a ríist na cosintúir beáín coileach an tála ó ríist an son teachtamach leis a gceann son glantamach go dtí Gavin Lee fear gritid an ó cearna an son agus fear gritid a chláirín be cearta marrá ríist chuir isteach an son ach obair le déanamh ag Sam O'Farrell agus ríist anna chosint ag Ollscoil Luimnigh beisiad sás leis na hirirtí sin ceann míúilt go teachtasteach deis ar scór nuair a héon siad ar an seasnán úntaach ach nuair a héon siad ar stré mar sin ní mad né ceann de seansan is atá caiilte mór an méid sin ar chlár na scór cúlín idir na fórna agus 3 agus 5 agus rein secondí atá caian sa tro an nómad an taobh ar nógus caiig torbh going an sa tránóna Cláiste fuair gan smáil chun tosaigh in san chéad cléthe Leathcheannais agus náid cinnte in san craobh an teachtain siúng an brise faighte sigan son agus beidir bhfuil deis an sa ag Ollscoil na Gaillimhe obair bha déanta ag Dan Burke féhrú an count son seolta ag a deire ar fóriil obair úntaach déanta rééis sin ní héon bha nuair héon deis deirnach ar stréis siúng inis Ollscoil Luimnigh Jack O'Neill ceann spéisiúil chuir isteach an son obair le déanamh na cosantóirí ach ag a deire sin na tostatá níos fearr agus deis íseal fan na talún stopthe ag a deire an son ag glíomthóir ní hén bulas fearr a bhí ann ach ríist an tálótha is sin na glanna brú díomhar teachtaseach an son Ollscoil Luimnigh agus ag a deire tá spás ar Dave Howell chun teachtamach a ríist ba bhrá le Ollscoil na Gaillimhe is cúpla scór a chaimsú ribh an brise cinnte smachta go deas Howell son ag Darren Neary go ríist an clúdach go maithir neis an son ag Colin Coughlin sin éon captéin tuiscint anna bhaige cé áit le bheith son amá Dermot Stritch féhrú an son réitóir is sin na cléach leis Ciarán O'Regan héidir ríist agus puck sé an trosá dul bhábhar Ollscoil Luimnigh tarrant a ríist scuilt agus tá roinnt marthóirí an son is stracha sa chéile lán cúlaí Ollscoil Luimnigh Oisín Fitzgerald agus nuair sé róthast an son le déigent ach an réitéarnis chun dul i món cainte is tólam le Greg Thomas sin éon lán tosaí agus well nuair haringín sin leabharach agus nuair bhín caint mar sin ní bhíon tuaháin agus cáirte se a bheith a gceist an lán tosaí sin an tarna duine tá meisteach an son in leabhar an réitóire ó Ollscoil na Gaillimhe ach níos a hochtaí Ollscoil Luimnigh deis scóráil eile an son le teacht agus sé Darren McCarthy tá i bhfeil an chóirim sin an sa tránóna
Cúlín bháin atá aimsige ó bhfuil is séireach. Beag deis an áíar bhíige. Seo tástáil na leach féin. Leon na Cluiche mar bhí mé rá taobhú le Ollscoil Luimnigh ach ní mórrán é in áíire. Nis iirecht McCarthy. Big an Uidhir an Mhig an Crinne Céadaoin an tarna Cúlín go siúd an san má sé tránóna fear thumí bheara. Ná a héintíag gona héana dó. Sé Cúlín atragóníon agus sé Cúlín go dain as a chéile ag Ollscoil Luimnigh. Tá compórda go maith an son má cinach bhfuil a rion son beidir le feisceantar clár na scór. Ollscoil Luimnigh teacht bout amháin eile tá contúirt go héanúir nuair héana an líród isteach ann. Agus bhfuil lagúir trúis an son deagheáin na seansanna is ar fórílacha. Is luch banistíocht Ollscoil na Galway gúid iad a spreagadh sanna meid an adóg le hama séithe tuiceann siad go bhfuil cumas agus míonach ionach beidir bhfuil sé léir go dtí seo in san chéad le. Is ard goáil an son. Watch that water screen, stay going at him. Deis. Ag Ollscoil na Galway agus ríist. Maint mathirí Páirceanna ag deireg scuil tar náis an ceann ag taisil bhfuil si trasna an cúla ríist tá. Ceanile tá mithir stré an son níl na búta sí scórála ag ceachtas na fórna ar slíon sa tránóna. Is tá an réiteoir chun dul isteach chun leabhar leis na muir an é go raibh an ceann san thar an trasná ní raibh an muir omláin cinnte agus beidir go raibh súil agus réirt níos fearr an son ag Ciarán ó Rígan. Níor bhar únta go gcuine nach iad bheith is gúil an taobh sá ach tá ó Rígan díreach ag cinn tú. Well, cíimte leis an rachaigh brat in náirde. Ní dhéananig cinne má se ar fóríl ach bú dul seach agus an seicáil a dhéanamh fé bhós dólam. Is Ollscoil Luimnigh teacht a ríist. Well, níl cíl ar bilis níoratáir san agus tá an banisteoir Brian Ryan fear go máis níoratáir san aon cheantaí gan is ar stréachá. Clé nach bhfuil thar molla berta, cé go bhfuil réalta amáíocht ar an dáhéamh. Bhíon rithim úntaach ann go fóil ach ann fóstal dul. Ceann sa smachta go deas an son Samo Farrell agus taringe níos an son ag an cúlpáir Derek fahí dinta go maith go siúd. Cumán áard sin chur an áirde agus cúlín cinnte siúráilta sábháilt an son aige. Agus deis má se mar stré bout amháin eile. Nómant go raibh fágus chéad le Ollscoil na Galway sa tóir cúpla scór eile chun an bhearna sin na gúnaisteach sa le meid an adóg le hama go an tá Páirceanna Uidhir agus ard flaáil a ríist an son í orlacha chéile an son agus obair bha bout amháin eile ag Joe Fitzgerald ó bhóna lín scuilteisteach obair le déanamh inis istigh an son agus fear anna bha dhéanamh gos an tóir agus sinné Patrick Taff mar anna cliste. Oscail na Gúlaí agus scuilteisteach ó iirecht an son ag Limhic. Smacht go deas híos fún agus Samo Farrell ag spáint níos fearr le cúpla nómla nús an lámh in order buntáiste tugadh an réiteoir Samo Farrell. Sin sár Cúlín ag ó Farrell. Bhí an buntáiste tugadh ní raibh gá leis tarna Cúlín ag a siúd. Agus Ollscoil na Galway teacht a ríist beidir bhfuil deise go Farrell. Tá sé stig ní féidir éáil a ríist. Well, ag a deire bégan de Callan Coughlin é sinna chuirmach le haag buile cúgvéidir go seaca ach bhíidir I driblód an son tá fearr sínta ar a déobh hail agus gur tú má se Chorlaoise ag tastáil ach Cúlín idir na fórna má se an sá. Ach beag puc cúgvéidir go seaca le teacht ag Ollscoil na Galway Chorlaoise fós I tastáil ar a déobh hail. Cosint begáíonn scuilt an son ag Ollscoil Luimnigh agus an tálaéis sin na chuirmach ag a deire. Ben an tain scór le beagnach fiche nómad ag Ollscoil na Galway agus beag tíma ortha leis an stát áirithe sin. Tá míid nómados ceann an truc antá agus
Ilín chóir feice ó heh am cútamh gorta. Trí nómad, dúra atá me an Arden son. Agus ifir trí atá fágan na Páirceanna chumáis né Oisín Fitzgerald. Tá sé create chumá agus é fágan na Páirceanna hail. Iirt cúvéidir agus seasca le teacht ag Ollscoil na Gaillimhe. Ní dom bhfuil éon onadí take seach go fóil sam go bhanadís go méid an adóg Leathcheannais. Agus seo iartanis ag Sam O'Farrell an cúlín deirnach ó Immertige an ceantar ar 4 riil a ríist. Big díma ar 7 gangar stréig Ollscoil na Gaillimhe, ein ceann díag ar 4 riil ag Ollscoil Luimnigh tá dóhan feice má se ag Ciarán O'Regan agus gannach nóid go léit am cútamh gorta caite má se an scór Leathcheannais tá Ollscoil Luimnigh an iarn áitiúil chun tosaigh ag an mris ach go leor seans na cailte an dáhéamh cluiche nachhfuil omláin dúisethe go fóil ach tá Leathcheannaíocht a fós le teacht an scór Leathcheannais nád a héon díag ag Ollscoil Luimnigh, héan an trí ag Ollscoil na Gaillimhe, fanna gíling, búghaintín céad lethe teacht an bhail. Tá deis istigh an son ag Ollscoil na Gaillimhe agus Darren Neary garisteach tá deis féidir an sár cúnmáil lena sé leis Neary ní féidir leis Tarrant is féidir leis Tarrant. Ceann gardaigh a siúd agus ag Darren pass a seach fada le Aidan O'Connor fear Luimnigh agus cúntas Ollscoil Luimnigh oscailt an son. Agus a glan an son tre Cillian Doyle ó Chail Cuinnig scuilte seach ag Darren son ag Jack O'Neill agus tá sé ard scór an son pass isteach an son Adam Screeney deis níos túis go fuair sé cúlín an count son ag taisteal ard ibar thóir sé Screeney a ríist agus Ollscoil Luimnigh gafa an tosaigh ag Ollscoil na Gaillimhe an count son dúilte beáin roíínach beidir go mé deisir an tarn iirt an son Cilín agus tá sé sin seolta Harran Trasnall scór ag stop an pass Shakti McCarthy Bachty Screeney a ríist Illing anna dhéir ar fad an count son ag Adam Screeney agus tá sé Source Ollscoil Luimnigh caiisi Tráchtaire son ó Iirt McCarthy. Count son ag deire treoirthe isteach Harran Trasnall bhfuil sin cuairt anna Cluiche snasta go siúd inis Ollscoil Luimnigh bogan níos fear tá contúirt go héanúir nuair a héon siad chun tosaigh agus Aidan O'Connor a ríist an tarna cúlína go siúd sin an tímacha á iarraigh ar na hamánathe óga seo agus deiseanis ag Oisín O'Donoghue an count son seolta go snasta isteach ag an lá deas an son ag Screeney a ríist ag glóir cúlín iver a car tá sé sin go halíonnta go fearcill Cormac Cilachaigh Ollscoil na Gaillimhe agus spirir goil deis ag Sam O'Farrell scór ag tastáil an count son ag taisteal agus tá sé sin ag FA scór deas hís fún agus Sam O'Farrell ag spáint níos fearr le cúpla nómla nús an lámh in order bunt tá sé tugadh an réiteoir Sam O'Farrell sin sár cúlín ag O'Farrell
Ein taobh cuma ag gur tréimh síos I chéad leis sin agus Ollscoil Luimnigh glan an uachtar ó thaobh seileadh ach ó thaobh scórála go leor seans na cailteach an dá thaobh 7 gang mithir stréig Ollscoil na Gaillimhe agus ein cheann díogar fóríl ag Ollscoil Luimnigh ach tá sáramánathe ón dá thaobh agus má se beimid ag súla tá spántas níos fearr in san tarna le áit in san Cluiche 7 óíine I Barcan Crocaigh don géadúir ó 98 beag na Cluiche Canis ar siúl I Barcan Crocaigh agus tá cinnte go mbeidh na himreóirí sa ón dá thaobh ag iarraigh a bheith le chláiste bhuairg an smáil 7 óíine inis Ciarán O'Regan sin in réiteoir tránóna dúircha cinntu go bhfuil gachtain ins na háiteacha gur chóirdómh bheith agus cataisteachchan san deacrtaigh an dá thaobh seileadh bhuachan scirann sé amach ag deir agus Ollscoil na Gaillimhe chun tosaigh an ceann áirithe sa deis dollar an únsaí fuair siad cúil cuioinnig sa chéad 5 second in san chéad le beidir go éine siad amhlaigh an sa in san tarna leabhar tá an buntáiste tug an son agus tá sé sin scuilte isteach thar an trasnáin ag deire bhí obair le déanamh an son ach in áíor Dan Burke déanamh go mádóibh Ríist réiteoirt an na cliste an son ag Ciarán O'Regan scuilte leis an imirt agus Ollscoil na Gaillimhe ag deire ábalta chéad scór a chlárú in san tarna le Colin Coughlin inis glanta go fada le Cillian Doyle cór go má lína a bheith an ceann áirithe son ag deire a cumad leiste ag Ollscoil na Gaillimhe an obair cosanta le déanamh howlan son agus Colm Cunningham ag iarraige sin smachtú agus a glan agus trastan chúl agus ag deire crut níos fearr beidir in san chéad nómad hena féin ar gcuid ammáíochta rís ceann spéisiúil chuntúirteach ag turlingt ar imime le cearnógastigh ach ag deir bhfuil beagán de Harrington níl ar an réiteoir agus Ollscoil Luimnigh déanamh dóhan agus well beidir nach bhfuil dóhan déint an son ag Mark Fitzgerald tá sé féh bhrú tá sam á fearr le iarraige ag Alternais agus ag deire Ollscoil Luimnigh ábalta ag glan amach go fada le Jack O'Neill Farlar Parker Dermot Stritch Clún Lárach Guntan Clár agus deisianis ag Jack Leahy Móthir Dave Lín an ceann son ag taistil ach an galar chéine agus mícran is a ríist Does éine inis ar fórílacha sin cúlbáire sin ar nó Lín Hór Fad go leor leis an buc áirithe an farcar raibh sa tránóna smachta go deas agus ag deire tá tarint scuilte an son réiteoir an aice leis an imirt agus beidh puc séir an éasca le teachtaigh Sam O'Farrell agus deis ag Ollscoil na Gaillimhe an farraspáir sin na laidú a ríist an réiteoir an dul am an cainte le Colin Coughlin an son sin in captain tránóna agus níl sé géon tú beidir le cinenne an réiteoir tá chuirte buí pe súsa go siúd má se ach well an rud is táchtaí ar fad nach bhfuil an buile séir ag Sam O'Farrell Gá ceann in san chéad leige agus réiteoirtúir cinne sé cinnú go bhfuil síocháin ar neise Onadí teachta seachantá don Gaillimh agus réiteoirtúir ag fannacht go dtí go mbeidh na haithre sin déanta fágan na Parkinson tá Dan Burke is tólam agus an tarú sin déanta má se ag Frank Lohan teachta seach Tá Liam Lee is tólam bhfuil tá ráthhrú chomála teachtar báil le Ollscoil Luimnigh tá imreóirí taobhú an réiteoir sásta á cúgardíag chu neise gona cúgardíag Sam O'Farrell inis leis an bhuilas éir seo agus deis an bhearna chuir síostí trí cúlín Nis chuinnig go raibh deis an éasca gas a chéad le nar ghardaigh sé ceart agus cafisteach mar thura be sé gur an ceann san na fróú gan strain thar an trasnáin mar atá déint an son ag Sam O'Farrell sin rá scór má se sa tarna le tá feicithe an dá ceann takeithe I bhábhar Ollscoil na Gaillimhe agus a brab na súil ní leatar ach cúlan sa Sam O'Farrell a ríist Cos International son tá Colm Cunningham Clipper to ríist a gascuirt an son réiteoir chun scuile leis an imirt tá O'Farrell leis go leis an cumán ach ag deire sin réiteoir leir agógan slitir ar neis agus cafisteach le techt O'Regan ag iarraigh ar imreóirí bog a thurnáis agus ag deir an ceann son ag sciúra a Colin Coughlin a déanamh dóhan agus glanta go maith an captain. Leis ní linn scóir sa tarna le fós ag Ollscoil Luimnigh
Dar nó siad son na champíní ratha agus an buachán nura. Nai Graver fad atá tucalótha, Cluiche for gan smála genas an bhíon Reisin dar nó agus an son an dáchean rivis in a ríist búte ag Ollscoil Luimnigh tréimh se glórfar ag Gomórtas in chumór in Starin chumórta seo cá Gomórtas a hosna go dain in naide go dói ag dahad craibh bant ag Ollscoil Chorcaí siad son an iarna tá go bar ach tá na fórna seo dígur ní go techt ag bres na sáile ar Ollscoil Galway 10 cheangar fad atá búte an Counternach in 2010. Tá deisinis ag Limhic an Coolbara. Deisinis túisce cúgur fóríl an muir sásta leis agéan sa máise tá tús úntaach chur leis an tarna lehansa ag Ollscoil Galway 3 chúlín in ima cúg nómad agus well an bhearna leid a ríist tí gá chúlín. Canarty Tastálar Dave ag Ollscoil Luimnigh an ceansa smachta go dasan son ag Jack O'Donoghue. Nu Oisin O'Donoghue chuirt mar Jackartí nó chud léh scríbhleir ta héna léhantá an ceansa scuilte ag an réitor níos tá siad ábalta boga seo níos fear deis únta an son ag Jack Leahy agus sin níos fear hastig sé sin dír chu ní de hocrú an son agus a ríis tá contúirt in sna tosa ar fad nuair bhíon sellh cá ach Leahy déanamh dóhanna níos an bhearna sin na hína amachtaí 3 chúlín báilháin eile. Kensa smachta go das. Stritch. Pass na Corrigan son ceannas digi chéile brúan son a ríis cían tú teachta Ollscoil Galway. Rot ibre níos fearga cinnt uhan san tarna le Bert Ceollah dul an arca chéile ó Ollscoil Luimnigh an son ag Uidhir an pass seach an son dí Jack O'Neill deis an son ag O'Neill a ríis tána passanna tóiste go má an so ag Ollscoil Luimnigh agus obairle déanamh an son ag Darragh McCarthy tá sé plúchta tá siúr i dul amach chun an sliotar Galtarnais agus ag Uidhir Ollscoil Galway déanamh go má an son tá sé de fás ó héh muína ní léon ceist fé agus ríist for hansí maith techt an son acu. Sa skill an son can sin a Galtarnais hí dar níri ag irig tarfé scór ach ag Uidhir an réitor an sliotar lorig. Agus chafisteach idir bhirt ó bhfuil dairg an so go mála Oisin Fitzgerald sin a bhúla ach níorh mar an dtína réig chuige béidir ach ag Uidhir Ollscoil Galway. Tá sé ráganta ní ag báilháin eile seach a ríis Jack O'Neill. Chance Uidhir an son ag Jack Leahy for sé cúlín maith cíanamh an ceansa scuilte seach bhí tarrant agus choristeach a dhéanamh an son leabhar sé leis an réitor agus well ní léon ceisna go tucha sé ar náis le puck séir a bheith ag Ollscoil Luimnigh agus tarrant agus stracha a dhéanamh an son gan ceist. Réitor ríist chun leabhart an son le fiacra ó Bryn feargrithe ann nó ghearna a chuamtain chlár agus nuair leabharíonn sé mar sin agus nuair bhíonn an córá ann well anna bhinic tagann an cárta buías ag Uidhir. Well, better nach me cén bag go dain se tá sé me seach an leabhair an réitor ach well tá buile séir le techt ag Darragh McCarthy chéad seans gas a tarna le for sé 3 ceang in san chéad le agus a bhearcameach sé seo go héasca leistigh den réidir agus siúdan á tróna ag ibbert gona lohanna beagcuithe ach ní chuir sé isteach naach tána canílacha anna bha a ggur tús fearra scuilte seach ag McCarthy tá irdach aige crinnes aige agus well sin gá ceanna sa chéile níos ag Ollscoil Luimnigh. Sin sliotar fág ní an son agus brútíomhar teachta seach an son ó Jack O'Neill ag irig a Galtarnais ag Uidhir tú creún thart a Daniel Comer si go maith sin na Galtarnais agus a glanna Ollscoil Galway tá siad feabhsa go cinnta sa tarna le ach a ríis clúdach má an sanna Colin Coughlin be sé siút tá mé cinnta láirna an planan a John Kiley agus amánathe Luimnigh im líana. Dave Howell, Aidan O'Connor fear le bheith planana Kiley tá mé cinnta seolta seach an son agus deisinis ag Jack Leahy Ficinn sin orda, ní léon chabhar teacht má se caiise tart fé scóir a héin lá iirecht ag Uidhir ach bhí tarrant scuilt an son a ar an réitor agus Joey Darragh McCarthy deis eile ó bhuiile séir.
She counts on Ace go to McCarthy. Darnón Clécanna Siúil de Hína. Giobúin seachtain ó Nína beag seo I Barcan Crocaig. Chéidir le Carcha blian counts on toast ar ís go maith McCarthy. Sin gá ceann as I chéile go siúd cuaig ar fad. Agus well Ollscoil Luimnigh ag socrú go maisteach in san Tarna le. Ná a Cahardíag le héna sé. Ollscoil na Galway le ceann spéisiúil a ríiste im le Cearnóga bhfuil den ábalta smachú istigh níl agus a ríist ard cosint istigh an son tá sé de fás go cinnte Ollscoil Luimnigh agus ríist cinnte an son Aidan O'Connor tiis mar neis tá farc ar fad ceall leis clúdathe ag siúd an tá Tránóna. Cluiche an son during Raitor. Steshig Oisín Fitzgerald a chum Naomh Catriona Gorkig. Her national so go fadal Aidan O'Connor tá Eileen Gear Gamala Shiganson O'Connor and Council of Turland in St. Old Contortic Bidwell Chanson saw ag Ollscoil Luimnigh Cool agus Egadir and Council. Oh, Eric Screeny stop hands on. Agus ní scríide bheanna Dar McCarthy ach ríist an coolbar déanamh go maith an son Límhór in sé hén mór clúdaigh sé sin ach beceart in áíir go me cool an son ag Ollscoil Luimnigh inis. Seo chun ríist iad. Cluiche bhuaig an smáil ar nó cáilethe Dín Leathcheannais thug sé ann breise chun iad a scarút níos túisce Jack O'Neill tá sé seo níos fear inis ó Ollscoil Luimnigh. Agus iirecht mai heile go siúd. Sé cúlín in a seatra. Ceithre cúlín as a chéile an son ag Ollscoil Luimnigh agus well níl an Mhic na scóil in san Tarna las a bhí sa chéad ceann. Ach tuigh siad agus tuigh an dá héamh go dainn ar a hastíús a dhéanamh nuair bhain an tú Leathcheannais amach na éamhú is cuma. É níl ach dul Dín Leathcheannais deis eile ag Jack O'Neill an council scuilte isteach ag go siúd. Well, kind of bhí crunas tá sé ar náis trí chaint ag an is ar fórílacha. Ollscoil na Galway is a glóric score. Bertin Arca chéile an son tá fear na Galway. Tá seachtamach níos measa ach tá seileamh ar náis an son agus beidir bhfuil deis an lán tosaí sin ag Greg Thomas. Tá sé get an cúlín ag deire ach chuir leis ag tastáil sa chomá. For dóigh an son sin é lín atá sínta agus an chuir leis ag tastáil tá Ciarán Regan ag leirt an son le Mark Fitzgerald. Nach bhfuil thar báirinmh tá sé beáin tar seach beidir níos mó éonar eile dar nó go leor cluí imirthe le Portláirige agus dar nó leis an bhuireann sa chláiste chomá. Dúircha cinnte an son go bhfuil lín cearcolóir well is nach gur ahrú folamh ag a gceist an son sa bhéidir go bhfuil réiteoir déanamh chóirthe den taobhlín go gatha sé a bheith imthir feadh tamalín agus chuir leis bheith chutha ar an taobhlíne agus mé cinnte go dtí sé ar náis. Leis pocamach le techt. Bar bhaine le Derek Fahey. Begáin níos fearr sa Tarna le. Leis Mark Fitzgerald. Smachta go deasan son a ríist ag Oisín O'Donoghue. Pass áling díreach isteach an son agus well Bertún Galibh an son ábalta sin a smachtú. Bhain begáin in ard an son agus ceirteach an réiteoir an bontáiste a dhéimirt níor tháinig aon bontáiste agus Cluiche an son a ríist leis sin na Gléachar Nash agus bulas ar le teachta ag Ollscoil na Galway. Coolbar teachtamach a ríis na Límhór. Tar nó fuair sé coolín ó bhfuil séir an tús an Tarna leat an son agus be sé glóir an rud chéine agus an toirí chéine leis a boc áirithe sá. Lína cúlvéidir go seaca féin. Cúig coolín idir na fórna an sá agus sin nach mór leislí tríd an Tarna leat. Buile sin tóiste agus go maith ríiste an coolbar an Tarna coolín ag Límhór. Agus bhearna leid a ríiste ceithre coolín.
Is gan tosa gan son tá Daniel Comer. Trorig gur gaig alternach ag Uidhir chuisteach an son gan bheith úntaach os sin O'Donoghue leis an pass isteach agus beidir bhfuil contúirt agus seans an son ag Ollscoil Luimnigh cúlhfuil tá mar thóir sínta an son neach an réiteoir Éonrad míid leach an son agus Adam Screeney sínta ach sin cheist tá lucht banistíta híos fu méid glóir carta go cinnte agus an pass isteach ó O'Donoghue ach well tá réiteoir dul seach inis som go leróg sé leis an muir Bhí a grimsáis casta leis an immert clí agus beidir nach raibh ráir cúnta ag Ciarán Regan. An mar intre a chéad leir leis an muir fecint cadín túirm a bhí a siúd agus an bhirrta go take isteach le chéile. Bhar Ollscoil Luimnigh fós sínt an son agus Cluiche testáil. Sin cheistan so cadín tar ní raibh ó Regan gan éon cinna láthracha dhéanamh ach an son nuair bhíon luairigh agus Tréis an caintíí anamh leis na muir istigh. Sé techt amach tá sé leabhart an son le cúpla duine cinn tú ihar hain go bhfuil an timthóir tá sínta ceart go leor. Sin na darnó Adam Screeney chail chormach cailechaigh agus begur an farchaágan se níl sé ag fé go má tréis an buile sin in éair Lechos begáin bachach an son cha sin farchaágan má se ní mór dómhanis an a dí ógad a seach sé ihar fehéin a thucha isteach ina áit siúd. Agus sin é Jamie Ormond chumann J.K. Brackens i Dibredáin. Tá Screeney fágan na Páirceanna agus ní bheith maint ríomháilí ag iarige sin na dhéiscin nach irid ná lucht banistíochta na Ollscoile an sá. Se níl éanaí ach buile séir le teacht ag Ollscoil na Gaillimhe. Cinna déanta ag Ciarán Regan gan éon rudaí dhéanamh gur dithitring a tharla. Agus cléile tarneis le buile séir éon díreach ag Ollscoil na Gaillimhe. Cluiche testáil Screeney díreach híos fún an son. Lecha Cair dul seach ar hena féin. Seachúgan is an buile teachta seach ó Líomhór. Smachta go háling ar fad an son ag Ollscoil Luimnigh agus tá siad láidir san éir. Aaron Morgan an son fearthu Bredáin. Déanamh ar aus an son dóibh. Mar begáíonn scuilt an son cumán an ard ar fad an son. Réiteoir gimmart an fantáiste ar náis an sodtí Jack O'Neill deisir scór agus tá sé ige. Anna scór ar fad an son ag Jack O'Neill. Cúlín na ríiste drúna fórna. Ceann má heile scuilte seach ag Ollscoil Luimnigh tá ceann ag taringt well an cúla búilte an réiteoir fearr agus i ligant an imar Tráchtaire agus an ceart an son an cúlbáras an áit ceart ag an am ceart agus deisina ag Ollscoil na Gaillimhe. Nachfuil ag immart go húntaach tráónach tá siad fós in San Clé. Daniel Comer ag scuile leis an ceann son ardíirt an son ag Daniel Comer sin ceann inspiráidir. Beidir go spreigigh sé siad an son iad. Ceithre chulín mar araspár nád a sé díag le héana an agus beidir go meid Screeney teachtarnáis tá sé tris Cluiche háilt an son híos fuing agus bhfuil sé achlíd le teachtarnáis má se. Trna Gaillimhe teachtarí sin é Colin Killeen ó bhaile locharíoch agus tá sé sin seoltaisteach ag a bhar leabhar páirce gháscóir nimach nómad an son ag Ollscoil na Gaillimhe agus cílíonn sé sin inis nachfuil atra ach trí cúlín ní dad é sin ag lehamíochta tá Adam Screeney imime th náis isteach Cluiche chur air agus tá sé go bra agus óna déile régan is le teachtaseach sin ihre fithe Fintan Fitzgerald ó bhongrat Naomh Pól. Sin pucamach sin gan bheith well tá sé chuige deiris an rud is táchtaí. Is glantaisteach an son Diarmaid Stritch. Tá fearr maith dhéanamh ag na cosantóirí stig sa bheith is bhfuil léachramáíochta stig ag Ollscoil Luimnigh ach siad na cosantóirí tá nuachtar ríist an tros áirithe
Teachtamach, Tá Mishnach beidir teach Monish. Ollscoil na Gaillimhe, deis is le teach lín, scuilann sé féad tá ceann áfach yes agus fórí lína. Chéad ceanna tá mé stray san tarna 8 gang fad áfach an tarú sin inis le bheith déanta agus iver a fethe Fintan Fitzgerald Mungret Nave Pole gar go matú an sa chahar teachtasteach. Sé Diarmaid Stritch ó Clún Lárach ag go fágan na parca. Den ómad fáca, caig torh a going an sa Tráchtaire agus sin sciobad an talamh híl mission son ag Daniel Comer ach neachan réid Torre agus well ní torh fighter as nach irid. Na gain the chance in atá caiilte an cléthe ann don dáhéh. Canary a tastal ish. An cléthe bhúcant glantan son ag Cillian Doyle. Ar chail cunnig darno ag Lorg an lán tasíisina Oisin Donahue istig tá fearm a hainmh ar an sa Tráchtaire. Ag Adam Screen ag gur teachta seachta sé go brá treis an Putéil Isca agus an blogam Isca Hógant agus an ceansa choiristeach go bocht a ríist an son ag Ollscoil Luimnigh tá cannach ceart an son ar an manistóir tá híos fuinge agus sin ceiricáin díag de seansan tá caiilte. Bhí mar ag súil le hard córic an so níl sé treis teis mar sin go dtí seach beidir go méid drama go dtíir tá cléthe ann bhí mar gurbh beagán de choiristeach an son ach an réitóir ag scuile leis an cosint gan a bheith úntaach ar fad an son ach ag an deire is Loré chun an slitre Tráchtaire agus a teachtamach ta Aaron Morgan. Ar nase hen sé siúd. Glantec Fitzgerald tá cléigh fiabhsú beagán inis díag ar níag. Naid ómad fáca a tá buile séiril tá le fáfar na Gaillimhe agus cannach an down an tá híos ar Brian Ryan banistóir Ollscoil Luimnigh tá sló mór bailthisteach an son. Ach, rud is táchtaí go bhfuil buile séir le teacht. Ag maintre na Gaillimhe. Tá ar bhúnta dhéanamh an son ag gluch banistíocht de híos leis an mhair ach. Sé fós a teacht achrannach idir an mhair taobh líne agus sé McGrath stóla matá ann ar Iberdáin darnú agus níos háchtaí an buile séir seolta isteach agus tá sé sin aige an bhearna I brab na súl ar neistí gá chúlín bhí sé chúlín aftar ó chéanamh ná a sé díag an isis gona héna díag. Ollscoil Luimnigh, fiútar mar ráha láidir na núidir an sa. Catú dul amach agus an cléthe immert. Is beidir gúil deis. Géad O'Connor I de hocrú tá sé sin cam ar yes a ríist. Cúig ceann díag ar fórí le Ollscoil Luimnigh tá cláiste bhar gan smála fannach sa cléthe ceannis. 7-9 a barchan croca gan chéadú ó 8 sé de churn Giobúin a bheith á dhimmert I gceann catharú tá ceann san seolta agus tá sé seolta ar an trasnán ní leatra cúlín an sonis. Sár cúlín an Dave Howell agus an misnach agus an rihim agus an taíocht ar fad taobh hir Ollscoil na Gaillimhe nach bhfuilach inarach déon cúlín amháin ceann san a ríist ag Sam O'Farrell. Cúlín atar ná a sé díag Héna dói cuioinnig caiith torh going an sa Tráchtaire na Mohammed Corham a big ann breise tastáil agus cáfis agus stad seo nach Míchéal le héidir tastáil tá fuir éigeanta tastáil sa cléthe. Nes cur an a rican chun chafisteach a ríist smacht go deasan son Aidan O'Connor ach an glanna gan a bheith úntaach agus anna clúdach Tráchtaire Daniel Comer Ollscoil na Gaillimhe. Scuilta isteach an son agus Lord cosint an son. Scóirnig tastáil in Ollscoil Luimnigh. Si son na champaign I ratha. Dacirtí an slitter a ghád agus stig an son tá cara teacht ach beagán ín maul. Anna cosint an son chun an slitter a chamád ann. Ollscoil na Gaillimhe agus ag deir glant agus snast an son ag Colm Cunningham. Nis an féidir le cúlín cóscóir a chaimsú. Clúdach maithar nas an son. In Doyle glanta agus Uidhir teachtamach an sotí Conor Martin. Ar Iberdáin scuilte seach an lábhan organ réitóir ag scuileann fantáiste níor tháinig éon fantáiste. Tre an immert ar nas an son sé nómad atá fácathe. Cur an a rigan ag míú déchúis an son
agus cárte le techt go dtí lín chumá ar grith a chláirín. Lord Carty nochta ag an réiteoir an Tráchtaire agus ceann buí eile an son picasúsa go siúd ag an buile séir ag Ollscoil Luimnigh. Sin lán cúlaí Oisín Fitzgerald chum an éibh Tríana a gcurcaigh go hógaigh. Nú, bhfuil McCarthy le tarnáis tá hain ann tá an fear ceart. Scóir tastáil ó Ollscoil Luimnigh an trícheang as a chéile aimsethe ag Ollscoil na Galway ní leatra a cúlaí amháin tá sé seo gcuine lohan na gaotha. Tástáil ar McCarthy an countsa taobh hir a bhat taobh hir dá lína cúgvéidir go seaca scuilann sé fé Darragh McCarthy an countsa ag tarling tiistig brúistig an réiteoir ag farrig a géirigh ligant an immert agus ard cosint istig an son agus deis ag Ollscoil na Galway ag glána fiacró brin agus cúlainn an chóscóir is hastíí nutha tá misnach ar fad acu. Seo ceann contúirteach tarlingt ag a deire an réiteoir ag ligant an immert. Cúlbáir teachtamach beáín mauld an countsa ag glanta ag a deire agus deis an son ag Fintan Fitzgerald ag chur fad na talún amach satí Darragh McCarthy. Chur raig go siúd agus inis seans ag Jack O'Neill ar Ashley O'Neill. Pass na gardas cuma agus go dtéon ceann ar an trasna antá sé sin bocht a ríist an son ag Aidan O'Connor seachtaí láh an cúlbáir agus líam thóir ábalta teachtúir bháin eile. Ceann óbad atá maclog sa fácathe. Cúlaí natar an son, ní mór an dína beidir a bhí agsúla clé chócóngrach agus tá sé sin na mithe ar fóiríil degang má sé a seans na caiilte Ollscoil na Galway. Shane McGrath luair agus seachún Dave Lee na chóseálaí agus tréáil fuair an Ollscoil Luimnigh dar nó. Ní do cuine beidir ar ahrú dhéanamh chumá. Bach le teacht ón cúlbáire. Héh beidir nach bhfuil ag bar maithsan á tránúna agus cumé sin ach dul dín Leathcheannais sin spruc le Leathcheannais. Tá cláiste bhar an smáil ann a bhaicgus don bhuamhío go siúd. Níos túisgus a Leathcheannais agus spú éasca go maith ag a deir in an breise ná a trucha héin gona dó sé díag. Ollscoil cara clíadóchas éireann. Ollscoil na Galway teachta ríis. Cúlainn an cóscóir is a hastíí nutha. Sais bach éigent chur an son Jack O'Neill ach tá immert ar nasin son ag an bhar párca Ian McLean. Scuil isteach ag a siúd. Beidir bhfuil deis ar cúlainn an cóscóir teacht ó ag a deire ar dheis. Agus ar fóiríil seans má caiilte tá siad son ar fad táchtach agus stad seo. Tá Oisín Fitzgerald take bhd amach an so chun an buile amach seo beidir a bhailú. Agus sé ósa cheann áfach ag a deire. Sa smacht a ríist agus Ollscoil na Galway ar fad. Cúlaí na hastíí. Nú scór beidir bhfuil deis sig an son ar cúl taringt á dhéanamh agus choristeach an son. Agus buile séir, bhí sé dúr glas mod an cearn ógus dólam. Agus réiteoir i dul isteach má se. Deis glórmhar i teacht ag Ollscoil na Galway. Ní mórnis Ollscoil Luimnigh go leor chur ar an lína. Nád sétíí le héna dóíag. Tá na cuirp ar an lína. Sam O'Farrell I bhail an chóramsá ar ceircamach strain bithir. Na fuór na chormút ní bheith gánach an tarna boutar falca me siad chorm sa cléthe. Agus go gáómad má se le dul. Deis ag Sam O'Farrell an count son treoirthisteach ag O'Farrell. Gan éon strain an son. Sin cúlín ar fad as I chéile ag Ollscoil na Galway tá cláiste na Ollscoil an sá in Limerick tréis titim ina gula an sá le cara uair a cléig. Agus inis tá míid chorm agus gan fácach nómad go le fácathe. Gach seileamh inis cótáach smacht a gáling an son ag Aidan O'Connor. Cúpla seans cailteige. An slitter cailte inis an son aige. É nóméid díag ón scór deirnach ag Ollscoil Luimnigh agus é sin le feiscint an son tá bontáiste ar fad an rihim. An bontáiste bhfuil an tros son I bheith ag Ollscoil na Galway. Can son casta ar dheis agus ar fóiríil tá nómad fácathe. Dos éon ar strain ag Ollscoil na Galway. Beidir go éanaach scór amháin an bhartan tá tránóna. Nes sin pocamach le teacht ag Darragh Fahy. Chulpáir na Galway dar nó. Bula maithaige his sin ag praba agus go leor amánathe fé.
Gadir beg puck slasig Ollscoil Luimnigh. Aber na gapala in van Sonny Gaiden O'Connor. 3-0 with a stolen. Tá mar Ogren son. O hef am cút of Gorta. Sha 3-0 with a Todd Dyrek fecca going a Masha. Couple of second. Le cur le shin. Agus tá sé sin Gordon Lína. Tá sé de Garagón. Tuck fei beg an puck slasa. Eg maintre na Galway Gadera. Agus well. Cuine go mega an brescia Mohammed Cormac Gadera. Tá Shane McGrath. Trish Chachdeen Weir. Eg Fisru Cavid Amma tá Fáca. Tá Brewer Ollscoil Luimnigh. Elaine score Fác. I'm sure the dozen no the nish. Agus 3-0 with a tá Lurig Stachan son ag Shane McGrath chuma. Tá siad ina gola off go mahan son. The Shachul maintre na Galway for Páirceanna ella. Peter will chance. Her score tá count son ag tashta like ag Gadera Turling. Shakti Lova and Cool Bar. Ní hénach will na desh na Ollscoil na Galway. Nish Ollscoil Luimnigh's Tor scored out with Hain. Nish Adam Screeney. Cún Gamasa Tarnala. Agnora Hasti dinna chun Shasav in order. Sinean Far Kyle Cormac Kilachig in Ifali agus tá Ollscoil Luimnigh cooling chun amachas a ríist. Not a Shakti gle héna trí díag ach tá awn fóstal dul. Nish an cosint génta go mahan son ag Ollscoil Luimnigh. Darg fahi teachtamach is banistú cléthe is ag a héirad ó seo go dtí deir na himrathe agus ríist. Ollscoil Luimnigh ag fiosú treis dúiseacht ar chuméig an agus deisian is ag Jack Lee hin slitter fág na íige. Better meg an tarna deisian son ag Joe Fitzgerald far bhóna lína seachtain sa dtí Jack O'Neill agus plúchta á sé stig. Ollscoil na Galway is Tor scored á good hain ag ir teachtamach will Cluiche ag dul ina chuine ag a deire céimena sa mreis beánín dín. Agus bogach chun tosig ag a deire chomá be sé seo éasca ag Darragh McCarthy clabreacht an son. Agus well beidir goil dóhan nis déanta ag Ollscoil Luimnigh. Agus cooling táchtach sin ó Adam Screeney. Seansile nis le teacht ag Darragh McCarthy agus níor ceart go mbeadh strain ar bith ar fear thumí bheara seo róú Haran Trasnán. Nómad agus fé second to Torma clog sa fáca. Ilín technas ná deabhar leis go orthasá de chúis go meach. Tróirthe Haran Trasnán ná a seachtaí gan isis. Ná a thuchtaí gona héan trídeag agus rá chúlín idir na fórna an bhearna is contúirtaí caiig maintre na Galway cúlagáil. Tá mid san nóméid dearnacht an trí bhí fógrathe in ordas na fargas macht a gáling Peter goil deisian tá ag Ollscoil na Galway chur amach an son ag a deire Shellah Cailte agus Colin Coughlin an captain in san ád ceart ag an amcart. Beidir go mbeadh deisiúin eile ag Ollscoil na Galway Collision son feice an réiteoir fága siad an countá seach sa cearn ó cinnte. Ní dom goil dóhan amach an tart fé chúlíní. 3 nómad a bhí fógrathe. Tá mid ag rá nómad agus tachta cúgar móradóir an sa. Má se an cúlbar ag léite amach an é hógan sin é límthór fuair sé gá chúlín chun an ceart a hartá. Ó bhfuilí séire ach ní héin bhahanis chúlín agus stad seo. Mar goil an taumiiste rá chúlín idir na fórna. Ní mór nes an count na chuiristeachtaí nád chuntúirte tá go leor fir bhóriste Greg Thomas, Darren Neary, Samo Farrell. Agus, well, tá sé tóiste go maith aige. Le cumán a gáil leis blocháil an son ar choméigeant ag Ollscoil Luimnigh. Tá tam cat, tá 3 nómad cat an sa. Agus sústín réiteoir nes an count na mehamach beag iireachtáin eile cá. Buile cúivéidir agus seasca agus a ríist an count na chuiristeach. Go dtí imil na cearnóga fécht bhfuil duine ag an tábailte Tráchtaire. Mid a bhados ceann an 3 nómad an isis. Má se an dé deirg an seans dearnach an son ag Ollscoil na Galway. Cúivéidir agus seasca le bheith tóca ríist ag límthór. A ríist an ceann sa tóiste go maith duine chun teagháil dhéanamh leis istigh tá clipper timmerthirí tá sin ar fad geall a bheith stig ann. Agus an bheidir le haingan slitir a bhoga sinní an cheist an réiteoir ag Farish Hans fad na talún an cúlbar déanamh dóhan agus ag a deire ar fóríl. Lugar bhuiile cúivéidir agus seasca a dhéata go bheith ann. Agus well ag a deire
Immerhóirí sínta go leor corp I dteanga bháil le Míchéal san stig. Agus bhfuil tá an tam caite go cinnte. Ná de hochtíí le héanana trídí go gcónaí péire atra bhí duine an tún gála bh gírig Tráchtaire níor dhearg glótha. Ach, trí nómad a bhí fógra agus réiteoir go go liigh siad an imirt leanúnt a raig go imirt a bháin eile. Sé leir leis na muireann is ar an Dave Suffolk an bhacha aine aonaí an son. Dar nó bhuaig Ollscoil Luimnigh craobh na bliana se chaite. Ard córa go chola blianta beag an ús le cláiste bhur gan smáil agus an downer ar scéil go meisi le chéile ríist. For Jamie Wall seoirthaíon craobh agus buama in an breise ag go deire níos túisce hús I mlá clia. Tá ar Ollscoil Luimnigh agus na Galway tá an bhirt ar náisiir na cosa agus mé go muirte bháin eile. Well, ó hih an breise agus an cútah gorta cú go leith ar mórador. Bulas ar amach sólam a bheith ag darg fahi agus nadidir meid mór an action eile ina dhiig son. Ní bheith go dáin tan adó Geirigh sétan tá clé nachribh thar molla berta in áíire. Bhí Ollscoil Luimnigh cúlín chun tosaigh ag an mrise ná héintí le héanana trí. Chreidir thar náisian son go maintre na Galway. Bhíidir gan aon scór feich dos é nómad Ollscoil Luimnigh ach an sonna go deire Adam Screeney agus Darragh McCarthy leis an dá chúlín táchtach ag go deire chun de stúrú tríd go dtíon Cléachtanis a bheith gáimar de barcan crocaigh seachtain ón Ian. Scór deirigantá in Ollscoil Luimnigh gachar Luimnigh ná de hochtíag ag an bhór túl Ollscoil Luimnigh héana trídíag ag Ollscoil na Galway maintre Luimnigh féithó a bheith san Cléachtanis a mílíana. Tá deis stigan son ag Ollscoil na Galway agus Darragh Níorí garisteach tá deis féidir an sár cúlmáil lena sé leis Níorí ní féidir leis Tarrant is féidir leis Tarrant. Cem garda go siúd agus ag deir an pass a seacha fada le Aidan O'Connor fear Luimnigh agus cúntas Ollscoil Luimnigh oscailt an son. Agus a glan an son tre Cillian Doyle ó chail cuinnig scuilte seach ag deir an son ag Jack O'Neill agus tá sé ard scór an son pass isteach an Adam Screeney deis níos túisce fuair sé cúlín an count son ag taisteal ard ibar thóir sé Screeney ríist agus Ollscoil Luimnigh gafa chun tosaigh ag Ollscoil na Galway an count son búlta beáin róíach beidir go mé deisir an tarn iirt an son chun Cilín agus tá sé sin seolta Haran trasnál scór gur stop an pass Shati McCarthy machtí Screeney ríist Illing anna dhéir ar fad an count son ag Adam Screeney agus tá sé Source Ollscoil Luimnigh has Tráchtaire nations on Uidhir McCarthy. Count on ag deire troirthe Haran Trasnál bhfuil sin cuairt anna Cluiche snasta go siúd inis Ollscoil Luimnigh bogan níos fear tá contúirt go héanúir nuair hain siad chun tosaigh agus Aidan O'Connor a ríist an tarna cúlína go siúd sin an tíocha á Uidhir ar na hamánathe óga seo agus deisianis ag Oisin O'Donoghue an count son seolta go snasta isteach ag an lá deas an son ag Screeney a ríist ag glóir cúlín iver a car tá sé sin go halíonnta go fearcill Cormac Cilachaigh Ollscoil na Galway agus spir goil deis ag Sam O'Farrell scór ag tastáil an count son ag taistil agus tá sé sin ag FA Scór deas hís fún agus Sam O'Farrell ag spáint níos fear le cúpla nómla nús an lámh in order bun tá sé tugadh an réiteoir Sam O'Farrell sin sár cúlín ag O'Farrell sa in san tarna leabhar tá an buntáiste tug an son agus tá sé sin scuilte isteach Haran Trasnál ag deire bhí obair le déanamh an son féin a léhantá an ceann sa scuilte ag an réiteoir níos tá sé dábalta boga seo níos fear deis únta an son ag Jack Leahy agus sin níos fear Dín Cléachtanis thug sé ann breise chun iad a scarút níos túisce Jack O'Neill tá sé seo níos fear inis Ollscoil Luimnigh Tá seachtamach níos measa ach tá seileh thar náisiún son agus beidir bhfuil deis ag an lán tosaí sin ag Greg Thomas tá sé an cúlína go deire ach chuir leis ag tastáil son réiteoir mar an fantáiste thar náisiún son tí Jack O'Neill deis ar scór agus tá sé anna scór fad an son ag Jack O'Neill deis go Ollscoil na Galway nach bhfuil ag imirt gohúntaach tránón ach tá siad fós in san clé Daniel Comer ag scuile leis an count son ardíirt an son ag Daniel Comer Galway Tráchtaire sin ag Colin Cilín ó bhaile locharíoch agus tá sé sin seolta isteach ag a bhar leabhar parca rá scór nimach nómad an son ag Ollscoil 8 sé
de churn Giobúin a bheith á dhimmert I gceann catharú tá ceann san seolta agus tá sé seolta ar an trasna Adam Screeney cún go más a tarna le ach nuair a hastín duine chun seasamh in orda sin éon fear Chail Cormac Cileachig in ífáil